Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom viv tsoom ncaus txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv rov tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv, es kuj yog tias kuv rov npaj tau ib zaj neej neeg kuj yog tos txais los ntawm ib tug viv ncaus. Nyob li zaj ntawm no kuv ho yuav muab rau lub npe tias nrauj koj tag kaj kuv siab lug. Yog li nej tsoom niam tsoom txiv thiab cov ua viv ua ncaus txhua txhua leej txhua tus los ho sib cog los nrog kuv koom thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb nyob li zaj ntawm no es kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas, thiab kuv ho yuav muab pib li ib me pliag nram qab no. Tus viv ncaus no kuj tau hais tias kuv yog ib tug nkauj Hmoob uas yog nyob rau sab Nyab Laj teb. Thaum peb cov me nyuam ntxhais, peb cov niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv kuj khiav los rau sab Nplog teb no tag. Thaum no peb hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias ua cas lawv twb khiav tag peb ho tsis khiav, nkawd tsuas hais rau peb hais tias cia seb lawv mus nyob pom ruaj chaw. Yog nyob ruaj chaw ces peb mam li mus, peb mam lawv qab mus tsis lig. Ho yog lawv nyob tsis ruaj chaw ces lawv twb tseem rov qab los, vim rau qhov lawv cov vaj tsev kuj tseem nyob khov kwj kho li qub. Lawv twb tsis tau muag lawv cov tsev, lawv tsuas muab kaw qhov rooj cia xwb. Ua cas lawv mus thiab mus ces lawv tsis los lawm na, ces twb poob rau xyoo 2001 kiag ntawd. Ces thaum xyoo 2001 ntawd ces no peb niam ntxawm lawv yuav noj peb caug ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus saib no niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv rau Nplog teb, ces kuv thiaj tias yog li ces kuv nrog no kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus, ces nkawd thiaj tau coj kuv tuaj. Thaum kuv tuaj lawm ces kuv tuaj nrog niam ntxawm pab ntxhais, ces peb kuj mus ua si rau ub rau no, kuj mus pov pob rau ub rau no. Thaum no kuv thiaj tau los paub ib tug Hmoob. Tus Hmoob ntawm no nws yog ib tug neeg uas lus tsawg tsawg, nws thiab kuv wb yeej tsis tshua sib tham lus. Ces twb los sib paub tau peb hnub na, ces hnub thib plaub ces nws hais rau kuv hais tias kuv puas kam nrog nws mus ncig tab laj ua si. Ces kuv txawm hais tias mus los tau kawg tab sis mas kuv cov viv ncaus thiab lawm. Ces nws tias tau mas, tab sis mas kom no koj cov viv ncaus kom lawv hais lawv cov hluas nraug thiab peb sawv daws mus. Ces kuv txawm tias li ntawd los tau. Ces hnub ntawd ces peb txawm mus ncig tab laj ua si na, peb mus ncig ncig ces nws txawm hais rau kuv tias wb mus rau tom ntej no, es lawv ncig ntawd ces wb mus tom ntej no koj mus nrog kuv xyuas ib lub ris. Ces kuv nrog nws mus tom ntej xwb ces thaum no ces ua cas cov neeg cia li los muab kuv vij vog ces muab kuv rub nce los saum tsheb lawm. Thaum no kuv quaj qw npaum li cas los kuv cov viv ncaus pab tsis tau kuv ces lawv cia li muab kuv zij los. Kuv yeej tsis txaus siab rau nws li, kuv tias kuv tsis tau nyiam nws, kuv tsis tau tham nws yog kuv tus hluas nraug vim rau qhov kuv muaj kuv hluas nraug zoo nyob rau sab Nyab Laj teb lawm. Los txog ces niam pog thiab txiv yawg ces muab kuv lwm qaib tag xwb, kuv khiav cov coom, thaum no lawv zov kuv. Kuv los nrog nws nyob tau peb hnub ntawd, tab sis kuv lam los yog nws tus poj niam tau peb hmo, kuv yeej tsis kam nrog nws pw. Yog kuv pw saum txaj lawm ces nws yuav tsum pw rau hauv av, yog kuv pw hauv av lawm ces nws mam pw saum txaj xwb. Thaum no nws los nws kuj siab ntev thiab, nws pw rau ntawm taw txaj khooj zov rau kuv tsis pub tsam kuv khiav. Los mus txog ntua rau peb tag kis uas yog hu plig no wb peb tag kis. Ces kuv yeej khiav cov coom xwb na, thaum khi hlua ntawd ces kuv mus khiav nkaum lawm, khi wb tes ces kuv mus khiav nkaum ces lawv tseem tau los nrhiav kuv. Lawv los nrhiav tau kuv ces no lawv mam li coj kuv los khi hlua tag ces kuv txiv yawg hais rau kuv tias kom txhob khiav lawm, phem thiab zoo los tsis los kuv twb los lawm ces no lawv los lawv yeej hlub kuv. Ho lawv tus tub los lawv yeej hais kom tau hlub kuv, es kom no tsis txhob khiav khiav li ntawd ces kuv niam lawv los lawv yuav mus tsev thiab. Ces thaum no ces lawv hais tias yog li ces kom tuaj mus ua tshoob ces ua nram peb niam ntxawm lawm xwb. Ces peb mus ua tshoob na. Peb mus ua tshoob ces kuv yeej tsis kam yuav li, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij yuav. Yuav tsis yuav los kuv twb yuav lawm ces kom kuv kav tsij yuav no kuv los nyob kom ruaj chaw es kuv niam thiab kuv txiv lawv twb yuav lawv qab los. Thaum no kuv thiaj tau txiav txim siab tias yog li ntawd ces no yuav los yuav. Kuv niam thiab kuv txiv niam ntxawm lawv twb hais li ntawd ces yuav los yuav, ces kuv thiaj tau txiav txim siab yuav los nrog kuv tus txiv nyob los ua neej. Thaum no mus ua tshoob tag los kuv mam li los swb kuv lub cev rau kuv tus txiv. Twb los dhau tom qab no, wb twb los ua neej los mus tau ob lub xyoos, ces kuv mam los muaj kuv tus me nyuam no ntxhais hlob. Thaum kuv los muaj kuv tus nyuam ntxhais hlob, kuv tus txiv mas nws yog ib tug neeg uas luv tsawg tsawg na. Thaum nws hlub hlub yus tshaj plaws thiab kuv tus txiv no yog ib tug neeg uas nquag nquag tshaj plaws. Ces thaum no ces wb tus kwv los nws ho yuav kiag poj niam los lawm thiab, ces peb los kuj coob coob, ces kuv tus txiv hais rau kuv tias ces kom wb tawm tsev. Vim rau qhov no wb tus kwv los nyuam qhuav yuav poj niam los thiab, ces peb lub no niam pog lawv lub tsev los tsis loj thiab, ces kom wb tawm. Ces wb thiaj tau hais niam pog thiab txiv yawg ces wb mam li tawm tsev. Thaum wb tawm tsev lawm ces wb nyob wb lawm. Ces wb txom txom nyem na, wb los mus ua teb tau peb xyoos. Wb thiaj txawj txom nyem tiag tiag, ib phav nyiaj yeej tsis muaj siv li. Ces tom thawj uas yog Suav tuaj mus ua khaj fais fab, ces kuv tus txiv nws thiaj li tau tias yog ces nws mus ua zog. Ces nws thiaj tau mus ua Suav zog no, ces wb thiaj tau me ntsis me ntsis nyiaj, ces thaum no ces nws mus khwv khwv tau nyiaj lawm ces yog hais ncaj hais tias txoj kev ua teb ces lawv yeej nkees lawm, lawv yeej tsis ua lawm. Tab sis yus ces lus Nplog los yus tsis paub, dab tsi los yus tsis paub, ces yus tsuas paub tias ua teb. Yus tsuas paub hais tias ua tau qhov teb mom noj xwb, ho thaum yus ua tau tej niag zaub nphau nphwv yus coj mus muag tim tab laj, yus twb tsis paub ib lo lus Nplog. Es yus mus muag yus tseem coj lawv ib tug muam los yog ib tug txheeb ze ntawd nrog yus mus es mam li mus muag rau yus xwb. Ces twb dhau los tom qab no uas yog wb twb los ua neej tau yim lub xyoos, thaum no ces kuv twb los yug kiag tau peb tug me nyuam. Kuv yug tau ib tug tub, tau ob tug ntxhais. Thaum no kuv tus txiv nws mus thiab mus, ces Suav yug zoo zoo thiab ces rog zoo nraug tuaj lawm. Thaum no ces pib ua hluas nraug lawm na, pib ua hluas nraug lawm ces nws pib tsis tshua no xa nyiaj rau peb. Nws xa nyiaj rau peb los nyiaj muaj ntsis tu ncua lawm. Kuv hais rau nws tias ua cas nyiaj tu tu ncua, nws hais rau kuv hais tias Suav tsis muaj nyiaj. Neeg coob dhau lawm lawv tsis muaj nyiaj, ces peb cov ua qub zog no ces lawv muab no lawv tias lawv tis ni. Ces muaj tej lub hli ces nws kuj xa kom tag nrho rau yus ntseeg nws siab thiab, tab sis tej lub hli ces nws tu ncua. Yus nug ces nws hais tias twb yog ntu no tsis tshua muaj hauj lwm ua lawm thiaj tsis tau nyiaj thiab, nws pheej dag ub dag no los yus pheej ntseeg na. Ces ua ces tom qab no ces mam li paub hais tias nws twb mus tham tau ib tug poj laib, tus poj laib no tuaj nrog nws nyob rawv ces tus poj laib no khoo tsis pub cov nyiaj rau nws. Tab sis mas nws hais tias yog ua ntawd ces ib tsam kuv paub thiab no ces tus poj laib nkawd kuj muab xa thiab, tus poj laib no nyiam nws ces tus poj laib no mus ua poj laib coj los yug nkawd thiab. Ces ua ces tus poj laib nkawd muaj kiag ib tug me nyuam ces nkawd muab coj mus kaus tag, ces los tom qab no rov qab muaj kiag tus thib ob. Thaum muaj tus thib ob ces neej tsa paub ces paim quav lawm na, neej tsa paub ces paim quav ces tus poj laib yuav yuav nws. Ces nws thiaj dhia kiag qhov ntawd rov qab los tsev. Thaum nws los tsev lawm ces tus poj laib thiaj hu kiag xov tooj tuaj ces kuv thiaj tau nrog tus poj laib tham. Tus poj laib yeej hais txhua tsav txhua yam hais tias nkawd yeej nyob li cas rau li cas, nws yeej mus nrog neej tsa nyob li cas rau li cas. Qhov nws tsis los nrog kuv nyob es no nws tsis los pab kuv es nws pheej dag hais tias nws mus ub mus no hauj lwm li no li no, tab sis yog mus nrog poj laib lawv nyob xwb. Kuv chim tas zog ces los txog ces wb sib sib ceg ces nws rau kuv tias yog zoo li kuv xwb, kuv yog ib tug poj Hmoob Nyab Laj kom wb sib nrauj. Kuv pab tsis tau nws, ib lo lus Nplog los kuv tsis paub, ib tug ntawv Nplog los kuv tsis paub, ces kom sib nrauj. Kuv hais rau nws hais tias thaum ub kuv yeej tsis kam yuav koj, tsuas nrog koj nyiam kuv koj tuaj zij kuv xwb, kuv yeej tsis tau nyiam koj. Es tsam no es koj ho los hais li koj rau kuv ces wb los mus sib hais ces tsis sib haum no ces hais ces wb thiaj tau sib nrauj. Sib nrauj ces nws hais tias nws tuaj tus tub, kom es kuv tuaj no ob tug ntxhais ces wb sib nrauj tau 10 hnub kiag xwb ces nws rov qab tig loo rov qab tuaj tos kuv. Nws rov qab tuaj tos kuv ces kuv tsis kam ces neej tsa los mus sib hais ces neej tsa tias twb tsis tau muab neb niam tes tiag tiag, es tsuas yog tias vauv ho rov qab xav tau ces tuaj tos koj ces nej cov tub nej rov qab no nrauj no ces tsuas yog nrauj xav xwb, tsuas muab 15 hnub rau neb xav. Ces thaum no ces kuv chim chim thiab kuv niag txiv nws rov qab tuaj ua lus les lawm ces wb rov qab sib yuav dua. Ces rov qab noj tshoob tom ob, noj tshoob tom ob tag neej tsa rov qab muab nws sau ib teg los mus tab no, nws poob kiag ib teg nyiaj los tab kuv. Wb rov qab los nyob ua ke tau ob lub xyoos ntxiv ces kuv rov qab los yug tau kiag kuv ib tug me nyuam. Kuv yug tau kuv tus me nyuam tub yau, tus me nyuam tub ntxawg ntawd los mus tau ib lub hlis. Ces thaum no kuv tus tub ntawd nws ua ib ce qoob na, ua ib ce qoob ces kuv tus txiv nws yeej tsis los pab kuv, nws yeej tsis quav ntsej, ces nws tsuas hais rau kuv tias kav tsij coj mus kho, coj mus ua cas los kav liam kuv no ces kuv coj mus ces coj mus kho ces tsis paub tias yog ua cas. Ces nws ua ib ce qoob ces los mus zwm nws ces nws kuj tau tag sim neej lawm. Thaum no yus tu tu siab yus quaj quaj los nws yeej tsis quav ntsej, nws yeej tsis hais yus li. Ces dhau ntawd los kuv tsis kam yug me nyuam lawm na, ces nws rov qab pib ua hluas nraug, ces zaum no ces nws rov qab mus tham tau peb cov niag viv ncaus. Tus viv ncaus no mas nws thiaj txawj ua zoo rau kuv tshaj plaws, nws hu xov tooj tuaj nrog kuv tham lawv lem rau ub rau no. Nrog kuv tham cas yuav ntaus phooj ywg zoo tag npaum thiab kuv tsis paub thiab kuv kuj tham tham nws los tau ib ntus kuv mam paub tias tham kuv niag txiv. Lawv mam hais rau kuv tias ntuj, nws ntaus phooj ywg zoo zoo rau koj, nws tham koj niag txiv xwb. Ces thaum no ces kuv chim tas zog ces wb thiaj los mus sib hais na, sib hais ces tus poj laib no kav rais kuv tus txiv. Tab sis tus poj laib no ces hais tias nws yuav tau ib tug Hmoob Meskas, ces nws dev deev hluas nraug ces tus Hmoob no muab nrauj lawm ces nws ho mus thawj ib tug Nplog, ces mus thawj tus Nplog tau ib ntus ces Nplog tsis muaj nyiaj siv ces nws muab niag Nplog xob laim cia ces nws mus yuav tau ib tug txiv yawg nrauj. Ces nws los yuav tau ib tug txiv yawg nrauj yog yawg Hmoob ces los muaj ob tug me nyuam, nws tsis tshua hlub niag txiv tus ob niag me nyuam thiab. No nws pheej los mus dev deev hluas nraug ntawd ces niag txiv muab ntaus ntaus ces ob niag sib nrauj lawm. Ob niag sib nrauj ces nws cia mus ua poj laib rau ub rau no ces cia los tham kuv niag txiv lawm xwb no na. Nws los tham kuv niag txiv lawm ces nws los kav nraim kuv niag txiv ces ob niag twb rov qab los kaus ob niag me nyuam. Ces thaum no ces kuv niag txiv wb sib sib ceg los wb sib ceg ces nws tus me nyuam thib ob uas yog plab thib ob ntawd ces niag poj laib tuaj txog ntua rau pem tsev ces thaum no ces tus poj laib yuav los ua niam yau xwb. Ces peb los mus sib hais sib hais ntawm kwv tij ces hais ces txog ntua ces nws hais tias nws yuav ob leeg, kuv tias yuav ob leeg yuav tsis tau, yuav ib tug ces yuav tsum nrauj ib tug. Ces nws hais tias yog ces nrauj ob leeg, ces kuv tias yog koj tau loo tias koj nrauj ob leeg ces kuv nrauj. Ces thiaj sib nrauj ces lub neej ces kuv tau tag nrho, ces cov me nyuam ces nws hais tias nws tsis yuav ib tug li. Nrauj tag kuv kaj siab lug, kuv rov qab los nrog kuv cov neej tsa nyob, kuv los ua kuv lub neej kaj siab lug. Ho nws thiab nws tus me poj laib ces ho yog tsuas pom sib dawj rau ub rau no, ces txog kawg ces tus poj laib hu kiag tas luaj tuaj muab nws ntes mus kaw. Muab kaw tau peb hlis ces tas luaj mam muab nws tso rov qab los. Tso rov qab los ces tus poj laib rov qab tuaj zov rawv nws xwb na, kom nws cia yuav kom tau tus poj laib, ces nws tias nws tsis yuav lawm rau qhov poj laib muab nws ntes kaw. Poj laib tias kaw kom no, yog nws tsis kam yuav ces rov qab muab nws kaw ntxiv, ces poj laib rov qab muab nws ntes kaw. Muab nws kaw kaw los mus tau ob lub xyoos ces nws mam dim los. Los poj laib yeej muab nws caum nyuj nciav rau ub rau no, ces thaum no nws rov qab tuaj thov peb cov niam tub, nws hais rau peb cov niam tub tias kom peb rov qab no yuav nws. Kuv hais rau nws hais tias peb tsis yuav lawm. Kuv yog ib tug Hmoob Nyab Laj, kuv ruam ruam ib lo lus Nplog kuv tsis paub, kuv tsis yuav lawm. Hnub no kuv cov me tub me nyuam loj lawm, kuv kaj siab lawm. Txij hnub kuv tawm ntawm nws lub taw rooj, kuv zoo li tus noog uas dim plaws lub pob tawb lawm, ces kuv ya mus ces kuv yuav tsis rov qab los, ces kuv tsis yuav nws. Ces zaum no ces kuv tsis kam yuav na, kuv cov me nyuam nws tias ces nws coj tus tub rov qab, nws tus tub tsis kam thiab. Kuv tias koj nug me nyuam seb me nyuam puas kam, ces cov me nyuam tsis kam, cov me nyuam nrog kuv. Txog kawg peb cov niam tub peb los ua peb ib lub neej, peb los nyob peb, peb los ua ib lub vaj lub tsev dai neej dai tsav. Peb los nyob nyob tom qab no, ces kuv tus tub nws kuj loj tiav nraug, nws kuj los mus muaj nyab. Kuv tus ntxhais hlob los nws twb mus muaj vauv, tam sim no tsuas tshuav kuv tus ntxhais nkauj ntxawm tseem nrog kuv nyob. Ho kuv niag txiv ces niaj hnub dhia cuam caij cuam ces tsis muaj chaw nyob, cov kwv tij los twb tsis hnav lawm thiab na. Ces tsis muaj chaw nyob li, hu xov tooj lawm les hais tias kom kuv rov qab yuav, kuv tias kom txhob hu tuaj lawm, kuv ntxub ntxub lawm. Kuv tsis muaj sij hawm yuav nrog nws tham, muaj lub caij nyoog nrog nws tham ces kuv mus khwv lwm yam tau noj. Niaj hnub tam sim no tsis muaj chaw nyob. Tus poj laib ces tsuas pom nws caum nws ncuj nciav rau ub rau no. Ces ob niag ces tsuas pom hais tias plhaw pem plhaw nrad. Niaj hnub no txom txom nyem kawg, tib tug ntxhov hauv txus rau ub rau no, hnav khaub hlab hnyo, mus ua hauj lwm txog twg los poj laib mus txog ntawd ces mus tsim teeb meem ces lawv tej npaum li xav twb tsis kam txais lawm thiab no na. Es qhia rau nej tsoom viv tsoom ncaus txhua leej txhua tus hais tias tus neeg twg yog tsis hlub yus lawm es twb muab yus nrauj mus ib tom, tsis txhob los mus ua neej tom ob. Qub neeg ces qub siab xwb, nws yeej tsis hloov. Es nrau lawm ces yog yus yog ib tug noog uas yus dim plaws lawv lub pob tawb lawm ces nco ntsoov hais tias mus es tsis txhob rov qab los. Koj rov los koj rov qab los mag lawv cuab lawv khi li qub xwb no nawb mog. Yog li nyob li zaj ntawm no ces kuv tsuas muab tham coj los tso tseg li no xwb es kuv ua tsaug ntau rau nej tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, thiab kuv kuj ua tsaug rau koj tus viv ncaus uas koj muab koj zaj no tuaj rau kuv tham. Es txog thaum kawg no kom nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.